Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, berita hangat datang dari Fadil Adil. Satpol PP dari Bireuen ini menuai kontroversi masyarakat Aceh diakibatkan video yang diviralkannya tentang anak dayah yang meminta sumbangan sontak membuat netizen marah dan beramai-ramai memberi video balasan atas perbuatannya. Fadil Adil yang dinilai tidak bijaksana dalam menggunakan sosial media sehingga tega memviralkan salah satu nama pesantren yang santrinya meminta sumbangan. Berikut video balasan yang beredar di sosial media, kami rangkum dalam tanggap darurat video orang. Kon bak awak beuet bak dayah, dayah mita sumbangan. Uroe malam, malam ka hék. Hai beuet, sayang ureueng chik droe keuh. Mangat jak keudeh bak dayah-dayah nyang ka rayeuk. Maksud jih? Lambat. Aneuk lam dayah nyan kon aneuk ureueng kaya, le that aneuk ureueng gasien. Nyan ban lôn peugah bacut. Hai pat lé pukoe, ilôn hantom kuteumeunak gara-gara kah ka kuteumeunak. Nyan ban. Meunyoe memang kah kureueng seunang keu aneuk dayah, ka peugah. Alah hai bui, bit hana pikeran mubacut droeneuh. Dan dalam agama hai Bang Fadil nyan hana saboh larangan untuk mita seudeukah, hana bab, hana hadis, hana ayat larangan untuk mita seudeukah. Sehingga droe pakon jeuet meunan neulawan ayat dan hadis. Dalam hadis dan ayat ka teumasok ijma dan ulama banmandum hana saboh larangan bahwa bék mita seudeukah, hana larangan meunan. Meunyoe na cit neupeuleumah dalil dan ayat bak lôn. Bék sok menjadi pahlawan di media sosial. Bék sok meutuoh, hei, ureueng meuok droen di Bireuen, lôn ureueng Bireuen cit, jinoe ka jeuet keu ureueng Bireuen. Hah? Lôn woe setiap malam minggu nyan bak jalan ilikot Bireuen, sare ureueng meuok. Sare ureueng meuduek meugeue-geue. Na nyang pernah lôn péh nan. Mungken nyang keunong péh mungken ka ieu soe lôn uroe nyoe. Kan? Kacok aneuk miet nyan kaba lah bak saboh keudè, kabi ie meusaboh glah. Kapeuingat, katanyong toh gurèe jih, pat toh dayah jih, kajak meurumpok ngon gurèe. Peue beutôi kajak kakalon, bèk kapeuviralkan. Nyan mungken seupeudapat lôn ngon droe keuh. Asèe Bireuen. Kakalon keunoe nyoe Abusyik nyang jeuet video keu kah hai binatang asèe, hai Yahudi laknatillah, PKI, ie boh Jawa, soe kah. Kah bèk kajak larang aneuk miet mita seudeukah keu dayah. Dayah nyan kon kheueh dayah proposal nyang geupajoh dana daripada peumeurintahan. Beurhala. Na kadeungoe binatang? Jadi, nyang kah jak larang aneuk murit mita sumbangan nyan, nyan sangat that kureueng aja. Péng minyeuk 5000, mupake ngon wali santri. Gara-gara lakèe péng minyeuk lé teungku 5000. 5000 geulakèe, hana le. Lam sibuleuen 5000 hana le. Bak tajak kuliah, bak tajak imoh gula, padub na ilakèe lé guru-guru imoh gula tajok. Hana tapeubeungèh droe teuh lam ma geudum. Tu'uem gui kèe. Ipike bang ka jeuet keu teungku lé hanjeuet tapeubeungèh droe teuh. "Man istaghdab la yaghdab fahuwal himar," neukheun lé Imam Syafi'i. Barang siapa yang meminta marah, dia tidak marah, maka dia dianggap sebagai keledai. Wallahu a'lam bishawab. An, nyoe merupakan daripada Wanita Peduli Umat di Malaysia. Ya. Ngon untuk dayah nyang geuhina buet apa botak di Bireuen, buet Satpol PP di Bireuen, nyoe meurumpok sumbangan untuk wakaf tanoh. Nyan geubri sponsor buet para donatur-donatur terhebat, para wanita-wanita terhebat. Inilah daripada grup Raudhatul Munawwarah dan Raudhatul Jannah. Sama-sama kamoe menjadi wanita peduli, insya Allah.